kaki basar itu. Pirlo di mana tuh? Ini pemain dong. Asal tahan bola dua saja. Woi! Pirlo, antar bola satu saja. Fadil jauh, Fadil jauh, Fadil jauh. Kampus. Mesias. Ih. Bobi, Bobi. Pirlo, ini bola. Dia rumah 13 nih, bro. Ah, bukan. Oh, September. Datang langsung jadi. Barang kasi musim 4G lah, kan su RG. Dia pung kampas maso atus. timbang itu, tangan di atas, itu di atas. Tarik, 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 tarik. Terjadi gol dari Gevari Rocky, dicetak oleh pemain nomor punggung 23. Skor berubah 1-0. 3-0. Main satu, main. Habis. Sorry, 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 sorry. Ada, ada. Bebas. Bola, bola, bola. Kanan, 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 kanan. Woi. Oh, pelan-pelan. Kacil naik, pelan-pelan. Naik. Satu tengah ada. Kiri, Joy, kiri, kiri. Sama pindah. Siap, siap. Bangun, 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 bangun. Lagi. Hei. Bagus, Joy. Ayo, naik, Joy. Tiga, tiga. Oh, dalam. Boleh, boleh, boleh. Hei, hei. Hah? Kolot, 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 kolot. Ada kaki. Itu pindah, itu pindah. Itu pindah. Kuasai! Oh! Siap, siap, Tek. Ada. Ambe, jadi, jadi, ambe. Ambe. Ayo, jadi, lebih semangat, boy. Kanan. Yang dua sapa? Bola jalan pertandingan antara Gavaria FC melawan Teologia Football NLPTT dengan skor akhir 3-0 untuk kemenangan.